Dokter Herminie, Prezidan Larepiblik yer dan son Leta Lanasyon in koz lo nesesite pour annan linite ek rekonsilyasyon dan pei. Ki ou annan pour dir lo la? Mon krwar nou tou nou dakor ki dan pei i bezwen annan linite ek rekonsilyasyon. Me malerezman, sa Prezidan i pa dan en pozisyon pour anmenn linite ek rekonsilyasyon dan Sesel. Se lakoz li ki kree plis divizyon atraver son bann aksyon. Nou konnen, par egzanp, menm son kolaborater i konplent ki en dimoun ki toultan annan vanzans kont son prosen. Konnen pour ler koz lo linite, premye keksoz ki bezwen konmans fer, se mazin tou sa bann manman ki ti pouse ler i ti vin o pouvwar 2020. I annan zot ti annan trwa zanfan, pa konnen mannyer pour al viv. Respekte sa bann dimoun, annan linite avek ou. Konbyen dimoun ou pa'n renouvle zot kontra, ouswa ou'n fistre zot kontra, ou'n fer zot ale? Ki linite ou pou koz lo la? Mwan menm, mwan mon kapab dir, ou vin avek en sarz konmkwa mon le fer koudeta kont ou an servan grigri. O, ki kalite linite ek rekonsilyasyon i kapab annan dan Sesel ler ou annan en Prezidan ki pe fer tou sa bann kalite demagozi, parey nou dir? Zanmen in arive dan listwar Sesel sa, kot en dimoun in ganny anmennen ankour pour servi grigri pour fer koudeta. Se li ki nasyonal linite pou koz lo la, letan nou pouvwar ankor la. I pran son bann manm parlman, fer bann gran speech pour ensilte tou dimoun dan Lasanble Nasyonal akoz zot annan liminite. E li menm li realize i pa pe arive reisi, se akoz i bezwen reget li menm li, get son lekor dan laglas e dir, ki rezon ki mon pa pe arive annan linite dan nou pei, e pou vwar ki rezon prensipal se li menm li, Prezidan Larepiblik. Prezidan in osi koz lo rol gouvernman. Ki ou annan pour dir lo la ou? Yer ek en gran lakoler, in blanm tou dimoun, akoz sa bann dimoun pe demann li pour zwe son rol konman en gouvernman. Son rol konman en gouvernman senp, se pour asir lasante piblik, se pour fer sir dimoun i ganny bon ledikasyon, nou vyeyar i viv dan dinyite, nou pep i ganny ase manze. Se sa bann rol ki li i bezwen pe zwe konman en gouvernman, en landrwa pour reste, lozman. Me nou vwar, dimoun pe konplent, wi, akoz pri marsandiz in vin, in tous plafon, sipor sosyal, zot nepli gannyen, lasante i antre byen, i sorti ek lenfeksyon, ledikasyon, lannen apre lannen, depi ler LDS i la, nou bann rezilta in desann, lepep i annan drwa konplent. E li pa kapab vin dir ek lepep, zot ekspekte gouvernman fer tou. Wi, i rol gouvernman pour fer sa bann keksoz de baz ki mon fek mansyonnen. In annan osi bokou kritik an se ki konsern letan Prezidan ti pe koz lo Seselwa pa sipoze pe pourswiv son gouvernman akoz se a lafen di zour, se ou pe pourswiv ou prop lekor. Ki ou komanter lo la? Ankor i son lipokrizi e son enstabilite. Akoz sete li, enn bann premye politisyen pour sue gouvernman pour ganny larzan, mon krwar i ti ganny 600 000 roupi apre lensidan Radio Freedom. So, i pe demann nou pour fer keksoz, pour pa fer keksoz ki li menm li ti fer. I dan son track record. I annan en problenm fondamantal avek sa msye. Ou konpran mwan? Si pa le gouvernman ganny sue, fodre pa ki frame up sitwayen. Fodre pa ki envant bann prosekisyon e lakizasyon kont sitwayen. Fodre pa ki fer ditor son sitwayen. Akoz sue en gouvernman, i form parti en demars pour fer li fer son bann keksoz byen a lavenir. Mwan, mon konpran, mwan osi mon annan en case kont li la, mwan. Tou avoka in advise mwan ki mwan mon annan en case kont li. Akoz in anmenn en case kont mwan pirman lo malis. Right? E mon ankor pe deside. Mon konpran ki se lepep Seselwa ki pou bezwen pey plizyer milyon. Dimoun Cascade, bokou zot ankor pe dormi dan lapli. I pa byen. Be ou konman en prezidan, ou napa en responsabilite? Zis ou a pran nenport ki desizyon, apre ou a dir, zot pa annan drwa sue gouvernman. Ler ou sue gouvernman, ou pe sue taxpayers, lot, lot, lot. Be pran ou responsabilite konman en gouvernman. E fer sir ou pa war ou dan bann pozisyon kot tou lazournen ou pe ganny sue. E mwan mon kapab dir ou, kont sa gouvernman, i annan en kantite case ki pe pending, baze lo son bann desizyon ki li in pran. Prezidan in osi koz lo en progranm leadership pour son bann egzekitiv ki'n al Dubai, ki ou annan pour dir lo la? Pour mwan i en pe komik. ki apre 3 an, preski 4 an, i o pouvwar, souden i realize ki tou son bann chief executive napa leadership abilities, e bezwen anvoy zot Dubai pour al fer en executive leadership program. E ladan, pli enteresan, se ki Madanm Mohideen menm, li ki sipoze pe ansarz nou servis piblik, li osi ti al fer sa training, ou konpran mwan? Akoz? Akoz sa gouvernman pa pe marse, pa pe fonksyonnen, tou keksoz, parey li menm i kontan dir, pe ganny trennen, apre i blanm bann dimoun. Mon konmans sa diskour ankor par menas dimoun, bann dimoun ki pe sabotaz. Right? Me napa nanryen pour fer avek sabotaz endividi. I lenkonpetans son gouvernman, li an partikilye, e bokou son bann minis. Mwan, mon krwar i annan zis en dimoun ki bezwen sa leadership program. E sa se li menm, li Prezidan. OK? I ava aprann pour li pa enterfer dan tou keksoz. Pour li pa enterfer dan zidisyer, pour li pa enterfer dan lapolis, CID, pour li pa enterfer kote CCS, pour li pa enterfer avek SBC, pour li pa enterfer avek Electoral Commission. Si i aret fer sa bann keksoz e i les bann lenstitisyon fer zot travay, krwar mwan pou napa nesesite pour anvoy personn training Abu Dhabi. OK? Pour mwan, i lakanmizri. Ozordi, en pep, nou rezistans in arive, nou bezwen al Abu Dhabi pour al fer letid pour nou aprann ki mannyer pour run en pei. Come on. Prezidan, okour son diskour Leta Lanasyon, in osi koz lo medya, konmkwa ki bann zournalis i bezwen fer bann reportaz balanse. Pour li, zanmen en reportaz pou balanse si kritik sa gouvernman. Fodre i prop li, i dir li travay byen, i pe fer bann zoli travay, la reportaz i balanse. I akiz sa bann dimoun zot koz lalang, etsetera. Yer nou'n vwar en legzanp tipik, problenm ek li avek medya. Ou war? E ozordi sa i partou dan WhatsApp, in vin viral, kot i pe dir, in donn lenstriksyon pour pa koup okenn pye dibwa, ki medya ek lot pe egzazere, pe koz lalang, fodre aprann koz laverite. Apre, zis ler i fini fer son diskour, SBC montre nou portre ki tou sa bann pye dibwa ki ti pe fer referans lo la, in fini ganny koupe. E ki sa zafer ki li in dir pa koup okenn pye dibwa, i mansonz. I toultan i atak medya. Nou konn tre byen ki i pe anmenn bann demars pour koup nou bann progranm PPP ki nou fer en fwa par mwan, 13 minit, i santi sa tro bokou, koupe pour fer 6. Li ki deryer tou sa la. Napa personn ankor. OK? Nou rally. I nepli kapab fer rally. Akoz dimoun pa ale sa bann rally. Alors, pa kouver nou rally. OK? E pa sirprann mwan si byento, i pa pou konmans target bann progranm parey Lopinyon, ouswa orchestrate pour ki dan bann progranm Lopinyon, annan zis sa bann dimoun ki vin dir ki mannyer i pe travay tre byen. Okenn dimoun ki kritik li, i kol rasin, ouswa si en progranm lo televizyon pa OK, news, i kol the newsroom konmsi li menm. Li, se sa li, se kontrol. Prezidan in menm felisit son lekor, konmkwa nepli annan okenn koripsyon dan Sesel ozordi. I vre sa? Sa en joke. E nou, ler nou analize, nou get sa bann zafer Transparency International, lot, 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 nou santi ki annan zis, ki annan nen dan zwe. Ou konnen? E i posib ki sa osi lye avek politik etranzer gouvernman Sesel ozordi ki blindly swiv tou sa ki bann pei West i demann li pour li fer. OK, parey nou annan sa Pandemic Treaty, sa World Government Forum ki fek ganny fer. Tou sa bann keksoz isi sinyen, sinyen. E petet an retour zot dir, bon, OK, nou ava organize pour ganny en pli bon rating. Akoz tou sa bann rating la, se sa bann pei ki deside. Ou konpran mwan? Osi lontan ki gouvernman Sesel i annan en lalwa lo son statutory book ki dir ki en madanm ouswa en zanfan en politisyen pa annan drwa ganny investigated, sa pei, a mon avi, i reste enn bann pei pli koronpi. Dan papye Pandora avek Panorama, nou'n vwar, se zisteman sa lafason ki bann diktater, ki bann voler, bann politisyen, zot in kasyet larzan. Zot pran larzan, met anba non zot madanm, ouswa zot bann zanfan, Apre ou tande zot zanfan i annan sepa later, i annan de loto, trwa flats, et cetera. Right? Sa se koripsyon. E ozordi mon kapab dir avek ou, Sesel i pli koronpi ki zanmen in deza dan son lavi. Prezidan in menm demann pardon an direk lo televizyon nasyonal an se ki konsern bann keksoz ki'n pase dan TRNUC. Eski ou krwar sa i senser? Bon, i ti napa okenn swa. Ler in demann sa pardon, i pa'n kapab get lepep Seselwa dan son lizye. Me depi lontan, rapor TRNUC in dir li fer sa. E byen in fer. Ou war? Me ankor i montre ou son karakter. Ki in fer ek sa rapor TRNUC? In anvoy dan Lasanble Nasyonal, in fer tou sort kalite kankan, tou sort kalite demagozi. OK? Pour li ozordi vin dir, wi, mon pe demann en leskiz pour sa ki'n arive. Kan TRNUC rapor in the first place ti'n fini demann li pour fer sa. I montre ou ankor sa enstabilite dan li. Ou konpran? E i annan lezot rekomandasyon TRNUC ki nou ekspekte i ava enplimante. In enplimant sa enn, tre byen, me i ava enplimant larestan, lalis perpetrators. Finalman, i a fer lepep Seselwa konnen lekel ki lo la. Sa bann dimoun ki pe rod konpansasyon, i antre dan negosyasyon avek zot. Nou'n vwar ki la in met en moratorium lo lavant later pour kapab rann bann dimoun. Enteresan sa. Akoz dan sa menm speech ki in fer yer, i dir zanmen Seselwa in ganny bann morso later parey in gannyen resaman par sa gouvernman. E nou tou nou konnen ki ozordi en morso later pe kout 550 000 roupi. Kote Seselwa pou ganny sa bann kalite larzan? Kote i ganny sa bann statistik? I fek pas en moratorium pour dir later pa devret ganny vann ek Seselwa, ziska ler tou later zot in konnen kote i ete, e in kapab ganny rann avek bann dimoun ki zot later in ganny pran. Alor, ki later vann ki pe, ou war en pattern of pathological lying. E sa i en problenm pour en pei, letan ou annan en dirizan koumsa. Prezidan in osi koz lo lakantite larzan ki in ogmante pour bann dimoun ki deza lo welfare e osi avek detrwa bann dimoun ki pe ganny lasistans lo bann lasistans statiter. Ki ou komanter lo la? Ankor en konfizyon. Pour la senp rezon, se ki ou annan en gouvernman liberal ki pa krwar dan social welfare. Me akoz presyon ki nou United Seychelles nou mete, aprezan i pe esey met ansanm en zafer. Premyerman, son promes pour li donn bann dimoun trwazyenm az son 10 000 roupi, en logmantasyon dan sekirite sosyal, i pa'n fer. Nou ti ekspekte li fer la, 2024, ankor in fail sa bann dimoun. Par kont, in fer lasistans pour en triplets, ou ganny trwa zanfan, ouswa en twin, mont par 200 poursan. Right? Ki en kantite. Me konbyen triplet ou gannyen dan 5 an? Konbyen twins ou gannyen dan en lannen? An dot mo, preski napa okenn larzan ki pe mete ladan. Akoz bann lenstans ki sa pe arive, i vreman pti, pti, pti git. Nou'n vwar ki in vreman selektif dan lafason ki in fer monte sa bann lasistans. Akoz en dimoun ki ti pe ganny benefis envalidite, right? I fer aksidan dan travay. I pa'n ganny en sou an plis li, anba sa nouvo progranm LDS. I koz lo annan mwens birokrasi ozordi, anba kote SP, e dimoun i vini, zot ganny zot welfare, tou keksoz i oke. Ankor, se en gran mansonz. I montre ou i nepli annan son ledwa lo pou sa pep. Akoz si i ti annan son ledwa lo pou sa pep, i ti ava konnen ki kantite dimoun ki desann la anba kot welfare, zot ganny demande pour anmenn en senkantenn, santenn papye, apre zis pour zot ganny dir pa kalifye. I met 1.2 bilyon dan bidze, right, pour welfare, me zis 100 dimoun ki ganny asiste. Apre sa diferans, i dir in fer en surplus e en savings. Se sa ki pe arive. Nou, nou krwar ki welfare i la pour siport bann dimoun ki mwen fortine, ki ganny difikilte pour viv, akoz nou get li konman en envestisman dan zot bann zanfan, me sa bann zafer ki US i soutire, i annan gaspiyaz, nou parti i krwar dan welfare pour the working family. Sa manman ki travay, sa cleaner ki sorti Port Glaud pour al North East Point, i ganny li zis 8500 roupi par mwan. I annan li trwa zanfan. Nou rekonnet ki pa pou kapab viv byen. E dan lentere sa trwa zanfan, nou pou fer li ganny lasistans welfare pour ki sa trwa zanfan i kapab grandi e pa vin bann hooligan demen. Prezidan in osi koz lo lapolis, sekirite, osi drog, e spesifikman lo drog, in osi koz lo bann parti politik ki devret dezasosye zot avek bann droger, avek bann dealers spesifikman. Ki ou annan pour dir? Krim dan sa pei in ogmante, napa okenn dout lo to kriminalite partou. E sa i pa annan zis en rezon, i pa zis en kestyon lapolis, me bokou problenm sosyal ki asosye avek kriminalite osi pe kontribye pour fer annan plis krim dan pei. Sa gouvernman pa pe kapab tackle sa problenm. Kote nou pe ale konman en pei? Mon annan en madanm ki al taye lo Fitness Trail, i ganny atake avek en dagger. Ou ekspekte mwan vin en fan lapolis, ouswa vin en fan nou sistenm, nou criminal justice system? Non. E mon konnen i annan en kantite Seselwa ozordi ki pa kapab dormi laport ouver, parey nou dir sa, ouswa ki pe ganny vole toulezour. E ler ou koz avek bann dimoun dan CID, i dir ek ou, i sitan kantite pa vo lapenn zot investigate. E CID i dir ek ou, si en dimoun i dan legan, e i annan en mask, zot pa deal ek sa case. Fini. Ou konpran? Sa kriminalite ozordi, e li i mars avek 40 solda partou kot i ale, i pa santi sa. Kestyon drog. Right? Annou retourn lo drog. Ler in fer sa statement, in get nou konmsi nou, nou asosye nou ek trafiker. I annan zis en politisyen dan Sesel, zis en politisyen dan Sesel, ki'n tir portre, met lo Facebook partou, avek convicted traffickers. E sa se li, Msye Ramkalawan. E ozordi nou konnen in ganny finanse dan son dernyen eleksyon par trafiker. Li menm i ti avoue ki'n zwenn zot dan gran diskisyon. E in dir nou i annan en lalis sa bann dimoun ki pa ankor kapab fer vin piblik e pa ankor kapab deal avek. Ki mannyer ozordi i kapab vin met tou sa la lo US? Ou konpran? Pour nou, nou pozisyon i kler. Nou, nou krwar dan demand reduction. Nou krwar ki sa bann manrmay ki lo drog, i bezwen ganny trete, ki bezwen annan en sistenm reabilitasyon e tretman an plas ki koeran, lonterm. E se sa ki nou, ler nou war sa bann manrmay, se sa ki nou pe aspire i annan dan Sesel. Nou ti annan APDAR ki ti'n tre avanse. Me ki in fer, ler in vin o pouvwar, in detri tou sa la. E ozordi, zis i pran fizi, tay deryer bann manrmay Corgate Estate. E fer statement yer, i dir Corgate Estate finalman in annan lape e nepli annan drog. Be ankor i montre ou i dekonekte, akoz mwan Mardi pase mon'n Corgate Estate, e Corgate Estate i annan ankor en kantite manrmay partou obor semen pe servi sibstans. Ou konpran? Sa dan li menm i dwatet montre li ki son polisi kont drog e sa lager kont drog i enn ki'n fail mizerableman. In tyonbo li 5 tonn drog, i dir nou. Me personn pa konnen kote i ete avek 5 tonn drog. Eski in ganny vann lo market isi Sesel? Eski in ganny re-eksporte? Kote i ete? Ou konpran mwan? Bokou parol, mon pa konnen si i en problenm remors konsyans, e aprezan i pe esey met sa lo lot parti politik, pli spesifikman lo United Seychelles. Li bezwen get son track record avan i vin fer okenn lakizasyon kont nou. Prezidan in osi profit Leta Lanasyon pour li koz lo, in fer tour d'horizon lo lakantite proze kapital ki son gouvernman in fer ziska ozordi. Ou konnen toulezan i sant nou menm zistwar. Toulezan i pe al aranz por ek airport, nou pa konnen ek ki i pe al vann sa, ek ki i pe al donnen, ek ki i pe aranze. Toulezour i pe al aranz klinik, toulezan i pe al aranz klinik Baie Lazare. Toulezan menm zistwar. Laverite se ki son gouvernman napa sa ki nou apel absorption capacity pour deal avek tou sa bann proze kapital. E mwan mon kapab dir ek ou ki lannen prosenn, i pou retourn ankor avek son lalis proze kapital, zis pour fer krwar lepep Seselwa ki pe travay. E la in konmans avek en nouvo riz, OK? I konmans met bann pyer fondasyon. Pyer fondasyon Baie Lazare, pyer fondasyon North East Point. An Novanm pou annan en pyer fondasyon pour nouvo lopital. Nouvo lopital li menm li dir ek nou pou kout 1 bilyon roupi. I pa ankor kapab anmas ni menm 10 milyon roupi. Akoz i pe anmase sa, nou rapel. Be si ou pa ankor kapab anmas 10 milyon roupi, ki mannyer ou pou al met en pyer fondasyon an Novanm? Kan ou ankor pe rod ou 990 milyon roupi. So, sa bann tatapaz lo capital projects, et cetera la, i pirman en manev politik pour donn lenpresyon ki Father pe travay. Kan ofet, nanryen pa pe arive. E bann landrwa kot bann keksoz in arive, parey lopital La Digue, ozordi nou war sitiasyon. Mon'n personnelman al La Digue, mon'n vwar lopital, mon'n antre ladan, deza in konmans crack, ti annan zis de pasyan ladan, aircon, elektrisite 24 lo 7, e si sa i koupe, ou bezwen met tou sa bann pasyan anba lavarang. Akoz? Akoz napa lafnet. Aprezan ou demann ou lekor, dan en pei tropik parey Sesel, lekel ki'n konsey li pour fer sa kalite devlopman, sa kalite proze? Ou konnen, ou war kantite lenstriman X-ray la anndan, ankor dan plastik, napa personn pour operate. Tou sa bann lasanm ki ti dir nou state of the art la, mon'n al gete, e tou sa la, lekipman zis la. Pour mwan, mon konn sa bann lekipman i bon, si sa bann lekipman se lekipman Sinwan ki ti anler kot lopital Anse Royale, ou pa ni konnen. Akoz sa gouvernman i en gouvernman show ki pas son letan zis bat latet lepep Seselwa. Dokter Herminie, Prezidan dan okour son SONA in osi koz lo STC, konmkwa ki STC ziska la in fer en kantite keksoz e ki pou kontinyen fer ankor plis ankor pour li kapab fer rediksyon pri lavi. Semenn sa, ler mon ekout son SONA, fransman, mon dir ou, mon asize yer swar, mon ekout son SONA, mon demann mon lekor dan ki lemonn i pe viv. Si ti konnen pour dir en bout zenzanm koman i vann 38 roupi. Praslin, La Digue, ou ti ek mwan, kantite landrwa, bann dimoun i dir ou zot aste 1 kilo zonnyon, 1 kilo ponmdeter, lanmwatye bezwen zete akoz i pouri. STC ozordi keksoz i pli ser ki dan bann lezot laboutik. Tou dimoun i konn sa. E zot menm, zot lannen pase, zot in vin dir ki STC in fer en profi 66 milyon roupi. Lo ledo kisennla? Lo ledo malere. Alor, ki mannyer ou kapab vin dir mwan STC son rol, bann pri komodite vin pli abordab pour lepep Seselwa? STC in vin en lespes kartel. E la nou vwar ki son CEO, dan bann sirkonstans tre misterye, in zis resign. E fors ou demann ou lekor en kantite kestyon ki pe arive laba STC. Ankor enn fwa, i krwar dan son lavantaz politik pour li vin fer krwar ki STC pe al fer desann tou komodite. Kan li menm li, inisyalman, parey ou konn tre byen, i ti ferm plizyer laboutik STC, ou rapel? Apre ler nou met presyon, nou ouver en lot. Se en gouvernman ki napa ni en devan, ni en deryer, en gouvernman kanmaron, ki zis nek rekile, i napa en polisi pour li al an avan, lo ki fason pour fer pri lavi vin abordab. Ki mannyer pour anmenn sekter lagrikiltir ladan, ki nou annan isi Sesel. Par egzanp, sekter lagrikiltir. Nou kapab prodwir en kantite keksoz. Me akoz i enn de son bann dalon ki pe fer vini en pake komodite sorti Tirki e partou, i oke. Sa bann keksoz i vann tre ser partou dan laboutik e lepep Seselwa i soufer. E enn de bann dimoun i vin pli ris. E STC, malerezman, ozordi, i pe zwe en lespes rol koumsa. E son rol ki sipoze fer, ler nou ti kree SMB, sete pour stabiliz pri pour bann dimoun ki pli vilnerab. Sa ozordi pa leka. Okour diskour Leta Lanasyon, Prezidan in osi koz lo tourism, e spesifikman in akiz ou personnelman, letan ou ti fer sa statement ki tourism in desann. Ou konnen Prezidan i bezwen zis sorti anler State House, al vizit bann guest houses. I ti ava vwar pour dir Zanvye e Fevriye, laplipar zot ti napa okenn touris. I dir nou i annan 350, 25 poursan, lot, lot, lot. Me pa translate dan realite. E son bann sif, nou'n demann li pour donn nou en bann sif disaggregated. Right? Nou le konnen konbyen ladan ki vreman touris, parey nou konn touris, konbyen ladan ki bann dimoun ki vin lo cruise ship, akoz ou ganny zis trwa, kat cruise ship i vin dan Sesel, sa bann dimoun i pas en demi zournen, pa depans en sou, isi Sesel, i fer ou sif monte. Me ou pa pe ganny nanryen rezilta sa. Nou en kantite etranze ki osi tonm dan lakantite arrivals, mon'n deza koz lo la. Nou annan bann Senegale ki vin travay lo bato ton. Nou annan bann Endyen, Pakistani, Nepale. Apre si ou pran lakantite fwa ki li menm li antre dan pei, 50 fwa mon krwar, right? Me ler ou azout tou sa la, se menm sa ki fer sa arrival figures monte. Me i pa pe translate dan real reveni pour sa nasyon. Si nou ti pe fer sitan byen, parey i dir, nou fer kantite larzan, i menm dir nou'n fer sirplis, mwan mon krwar sa sirplis ki'n koz lo la, i pirman non-performans proze kapital. Me akoz nou annan sa ta problenm dan lasante? Napa dra, napa rido, napa tapi, lapli tonbe, casualty koule, napa spesyalis, napa latizann. Nou bann zanfan dan ledikasyon, zot performans i desann toulezan. Ou lekonomi pe fer byen, be kote sa bann larzan ale? Dan palto, dan tretman aletranze, dan travel, asize first class dan Emirates, manz kavyar, bwar champagne, al dan lopital Cleveland pour ganny tretman seven star. Sorry. Mon krwar leta nou nasyon i enn ki tre, tre problematik. E li i konn sa, se pour sa rezon ki'n vin avek en lespes speech all over the place, filozofik. I pa'n koz lo plizyer issue ki enportan, ki nou ti a voudre tande nou. Par egzanp, i pa'n koz lo sa meli-melo ki'n met nou ladan avek Houthi. Sa World Government Forum la, sa Pandemic Treaty. Ozordi, tou Seselwa i pe viv dan lafreyer. I pa konnen ki pe arive, zis gouvernman Sesel pe siny trete apre trete, an Me pe al siny en lot. Me akoz i pa koz ek son pep lo la? Sa i bann issue enportan dan SONA. Me nou'n tann tou sort lakizasyon, sa, parey nou labitid, in profit sa lokazyon pour ensilte bann dimoun ki pa kontan. E koumsa i pou ale la. Pour sa prosen 3, 4 zour, SONA pou sorti lo realite Sesel e pou vin bann latak personnel lo bann endividi. Cascade i en lot legzanp. Nou ti pou ekspekte li vin dir ki pou annan en komisyon lanket endepandan pour fer envestigasyon de sa ki'n arive le 7 Desanm 2023. I pa'n fer li. Nou ti ekspekte li vini pran responsabilite pour sa ki'n arive e fer en komitman avek bann pep Cascade, Petit Paris, Parson Estate, et cetera, ki wi, dezormen, i pou repar zot lakaz parey i ti ete avan le 7 Desanm. Me i pa'n fer li. Zis i dir nou tou dimoun in ganny 25 000 roupi, i fo. Nou, nou al Cascade, nou konnen i annan dimoun ki pa'n ganny 25 000 roupi. I dir nou dimoun in ganny manze. Manze, UAE, malerezman, in vin en zouti politik. Manze pe ganny donnen La Digue, manze pe ganny donnen Praslin, ki annan dimoun la kot ex-tarmac la, Cascade, zot pas bor lakaz sa bann dimoun, zot monte anmenn manze pli o, pa donn sa bann dimoun. Ankor tipikman LDS, zis zot fer politik ek sa bann keksoz. Sa bann zafer lasirans pe peye, 50% dimoun in fini ganny peye, tousala mansonz. Ou parfwa ou al ek mwan sa bann vizit. Ou war ou menm ou. Sa bann dimoun i koz ek ou. I annan zot pov dyab pe tir larzan dan zot bann pti savings pour kapab aranz sliding windows. Tandis ou annan en gouvernman ki zis la, in anmas 40 milyon, mon krwar in dir, atraver sa fon dezas. In al rod larzan avek UAE, i dir nou. Me i pa kapab fer en keksoz pour soulaz sa bann dimoun. Ou kapab asize get ou pep dormi dan lapli. E ou dir ou kontan tou Seselwa. E Sesel i pour tou son zanfan. Gro problenm. Gro problenm avek leta nou nasyon.